Inkariti Ilocos Norte Provincial Agriculture Office ti agtultuloy a suportada kadagiti mannalon iti probinsya na dumadumapay a proyekto ti manarimaan nga ipatpatumpal ti opisina. Report manipod kini Jezreel Kate Lapisar. Iti panagbitla ni President Ferdinand R. Marcos Jr. na dakamat na dagiti addang tapno mapapigsa ti sektor ti agrikultura iti pagilian. Tapno may pasigurado ti umdas a supply ti taraon kan maipababa ti presyo dagitoy. Ingbinglay na ti agtultuloy at tulong kon suporta kadagiti mannalon kas iti infrastruktura, mekanisasyon kan farm inputs. Maragsakan dagiti mannalon iti paway Ilocos Norte kadagiti nangagda. Giyaman kami na ikini apo PBBM ta nabanggit na digitay may panggap ka digitay machineries kada inputs di para kada kami agtaltalon ket nagsaya at thank you po apo PBBM may talong taon sa tanwa nga adda madamdamag mi nga adda may irrigation kada iti paway pero until now mupay so nga yamanon mi ta nabanggit na day ket baring kabiitang nga panahon may implementar. Malaksid iti dayta namnama enda sumarunumat nga ipangruna ti presidente ti parikot mainaig iti nangato a presyo ti abono ken nababa a presyo ti pagay. Diti talaga nga ti marik na ti farmer. Diti kinangina ti inputs, ganagan, fuel, presyo ko mati irik. Ore kumano kasi nga nangina mo ti inputs, niingina damo kumadali di irik. Sinan makaabot kami mabasit nga farmer. Kabayatan na impasigurado ti Ilocos Norte Provincial Agriculture Office ti suportada kadagiti mannalon. Agtultuloy dagiti irrigation projects, construction kan repair kadagiti diversion dam, communal irrigation system kan dadumapay nga ipatpatungpal ti opisina. Iti agdama, addan iti nasurok 75% ti develop nga irigasyon iti probinsya. Agnumarmet ti 93% a mannalon iti kanito ang mailipas ti Ilocos Norte, Ilocos Sur Irrigation Project. Addamet laeng dagiti ipapaayda a fuel assistance kan dadumapay a technical assistance. Marami po kasi kaming assistance to farmers to boost their production. So we are giving agricultural inputs from planting materials, post-harvest production, and of course, dun sa marketing. So, in Ilocos Norte, we are food sector. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.